Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Salam keberkatan. Hari ini hari Jumaat lah. Hari Jumaat bersamaan dengan penggambaran hari ini, tarinya ialah 5 hari bulan. 5 hari bulan 5 ya, penggambaran hari ini. So apa yang kita mau kongsi pada hari ini adalah berkenaan dengan di Max iTech. Dipahamkan orang ini sudah banyak di around 5 bengkel ke apa. Sebelum kita minta owner itu sendiri bercakap, jadi saya mau berpesan pada diri saya sendiri, apa-apa pekerjaan kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Semua pekerjaan kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, pekerjaan yang baik. Jangan curi orang punya mangga baru kau bismillah. Okey, itu sedikit perkongsian. Hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop, Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. Dan owner ni ada di sebelah kita. Kita dengar ini owner bukan kita bayar tiada kita bayar dia supaya kasih naik subscriber. So jom kita dengar apa pengakuan dia. Oke, Assalamualaikum. Saya pun berapa tempat saya pergi workshop, 5 tempat begitu. Saya pergi pusing semua tempat pun masalah dia pun diorang pun tidak berani bikin sebab diorang bingung-bingung. Itulah saya pun puas cari orang yang bikin nih barang. Paling last pun saya pergi bikin pun di Sulaman, di tempat di sebelah mana tuh kedai. Lepas tu kawan yang bagi tahu suruh pergi sini lah, suruh cek pergi sini sebab sana dorang cakap dorang pada bikin lah, tengok tu barang. Paling last sudah saya bikin di lepas tu saya pergi sini lah. Itulah masalah dia. Saya pun tidak tahu apa masalah ni kereta ni. Dia pelarian pun RPM 2000 dia punya kelajuan lah. Itu saya dia tidak berapa backup ya. Jadi last story last itu hari pun di bengkel mana? di Sulaman lah. Sulaman. Ya. Di sini juga. Iya, Tidak bikin sana? Dorong tidak cukup pandai lah. Dah cukup pandai. Ya. Bukan dia sibuk lah. Dia sibuk kali kan? Iya, mungkin lah. Gila kan? Okeylah. Terima kasih banyak saudara Saudara Abdillah. Ingatkan Akila tadi. Okey, jadi alhamdulillah hari ini kita sebenarnya ada satu perkongsian yang cukup menarik. Dan sekiranya tidak kita kongsi, pada mulanya saya tidak mau kongsi sebab saya kurang sehat, tekak pun sakit. Tapi apabila kita jumpa masalah begini, kita takut nanti jumpa masalah begini nanti anda di luar mungkin minta maaf cakap bukan kita pandai. Semoga perkongsian ini dapat menyelamatkan wang ringgit. Sebab dia punya masalah ni pick up tidak ada, RPM 2000 sahaja. Dan dipahamkan kereta ini sudah 5 bengkel, dia kata ada yang ganti elektrik pump, minta ganti elektrik pump. Ada juga dia bilang nozzle, injector. Ada juga dia cakap mungkin water pump. Apa kaitannya water pump saya pun tidak paham. Water pump itu hanya sistem pendinginan kereta enjin. Ada juga dipahamkan owner cakap tadi dia ada masalah wiring mau dicek semuanya, dia bilang lah. Dan yang aku mengherankan dia sudah pergi workshop dan apa yang dia scan itu sama dengan saya scan. Cuma isunya sekarang dia scan kenapa dia tidak selesaikan itu barang. Alhamdulillah kita dapat selesaikan sedangkan scannya sama dengan saya punya scan juga. So kita tengok apa yang dia scan tu sama juga di sini. Ini ownernya ada di sebelah. So saya scan sini, apa yang saya scan ada di sini. Sama juga, yaitu kameramen boleh nampak sini ya. Tengok bateri kamera kita punya kamera. Kayak ini dia punya ni. Dia tulis mass airflow sensor. Mass airflow sensor maknanya jumlah oksigen yang masuk, dan juga dia ada 2 intake air temperature sensor high. Coba kita tengok orang ni sebelum datang sini pun dia scan sama juga. Ni dia cakap apa tu? Cakap Melayu ke cakap Inggeris? Kasih besar sikit. Mass airflow sensor sama, intake air temperature sama, sistem voltage to low ini biasa. Ini mungkin dia pernah ganti bateri atau dia cabut bateri. Tapi kita fokus pada ini. Dan apa kaitannya dengan RPM? Dan kenapa orang tidak settle ni benda? Saya pun tidak tahu kenapa. Tapi orang ini sudah datang sini dan dipahamkan orang ini bukan dia tengok YouTube saya, tapi orang yang bagi tahu tu tengok YouTube saya dan dia suruh datang sini. Betul lah. Kalau dia nampak saya punya YouTube, saya rasa bukan saya Isuzu tapi Nissan Navara pun kita akan ada dia nampak. Dan banyak isu-isu tentang kenderaan. Jadi alhamdulillah bukan kita cakap kita pandai, tapi niat kita ni buat penggambaran ini takut. Nanti kalau saya tidak share benda ini, mungkin orang itu cakap ganti turbo. Mungkin juga orang kata itu intercooler turbo kotor, ganti intercooler tak berapa besar. So intercooler turbo ini kontot. Coba kameramen kau tengok intercoolernya ni. Kau tengok intercooler turbo dia pendek saja sini. Orang lain turbonya sama besar begini.
Ini ganti. Lepas tu mungkin dia bilang mentang-mentang likin, dia bilang mau general overhaul barangkali. Sedangkan orang ni mungkin kurang budget. Kalau dia banyak budget mungkin dia overhaul sudah kali ni kan. Apakah dia bikin tengok minyak ni banyak ya. Jadi apakah persoalan dia kereta ni tidak boleh start, dia tidak boleh rest. Coba kita tengok sini. Ya, tidak boleh rest. Jadi kita start dia. Coba kameramen tengok tadi kita buat penggambaran ya, tidak masuk video, kena cakap balik lagi. Okey, sekarang kita tengok. Ya, tengok RPM Ini RPM tidak boleh naik. Tuh. Okey. So, kenapa tidak boleh? Ini kaki saya pergi lantai sudah ni. Sampai di lantai sudah. RPM 2000 saja. Tidak boleh laju. Jadi kita matikan balik ya. Kita matikan enjin sebab bising. Jadi sekarang masalahnya sekarang tidak boleh race 2000 tu kalau cakap Saga FLX berkali yang auto. Saga FLX memang kau takkan boleh race kalau tidak jalan tayarnya. Itu Lotus punya teknologi. Tapi ini D-Max tidak ada istilah begitu. Kalau Toyota tidak ada. Kalau race sampai lantai itu RPM 7000 lah dia full. Kalau 6.000 lah, kalau 9.000 lah. Okey, jadi kita terpaksa bercakap banyak sebab ini mic ini macam mau mati sudah baterinya. So masalahnya satu saja yaitu pin. Pin dia ini rosak. Saya tarik ya. Sini kameramen tengok. Dia punya punca adalah ini. Kita tengok nih, nampak nih. Ini sahaja tercabut dan pecah soket dia, dan dipahamkan ini soket dia pun tidak ada, takut tidak gigit, dan pin di sini bengkok. Kita sudah kasih lurus Coba ambil satu nanti kita minta saya punya pomen yang kasih lekat balik sebab tangannya keramat. Kalau tangan saya kadang tidak touching, tapi kita tahu memang masalah di sana lah. Nanti kita suruh dia pasang. So kita akan airflow sensor dia kawin dengan I80 sensor. 3 wire adalah MAP sensor, 2 wire adalah I80 sensor. I80 sensor adalah intake air temperature, dia yang membaca berapakah suhu di luar, dan daripada data tu tadi dia akan hantar ke ECU untuk dia adjust untuk stabilkan enjin. Saya kalau musim sejuk, musim salji, dia tidak tahu pun salji di luar. Siapa yang kasih tahu? I80 sensor. I80 sensor tu mana duduk? Dia sudah kawin dalam sensor ni sekali. Kalau macam Biba, Maybe dia asing. Dia asing. Okey, so sekarang kita buka, dan sekarang ini dia bengkok ni pinnya. Satu sudahlah pecah, bengkok lagi, tidak touching lagi. Ini sekarang itu hari dia datang ni bengkok ni pin ni bengkok ni kita dah luruskan ni pin. Kameramen boleh saya kena laju bercakap, takut ni kamera mati lagi, dia punya bateri bisu lagi saya nanti. Ni nampak ni pin dia. Kasih flash dia. Tadi kamera pula yang masalah. Sekarang dah tahu apa lagi masalah. Harap bolehlah kita upload ni video. Okey, ni pin ni bengkok. Bila bengkok, dia tidak boleh sentuh. Walaupun kita cakap kita masukkan soket baru ini, sepatutnya owner kena ganti ya. Ini owner nanti dia akan cari soket ataupun dia sendiri kena hantar balik ke sini, dan jangan dipotong. Dan sebab ini I80 sensor ada 3 wire. So kita kena study dulu 3 wire adalah I80 sensor, dan 3 wire adalah MAS Mass Airflow sensor, 2 wire adalah I80 sensor. Dia kawin 2 dalam 1. Ini dia baca udara masuk sini dia jumlah, dan dalam masa yang sama dia baca berapa suhu di dalam. Dia ada dalam ni ada electronic sensor. Ini tidak boleh kotor juga. Ini sebut sebagai MAP sensor ataupun MAS pun boleh, bukan MAS kapal terbang tu. Mass Airflow sensor, dia membaca jumlah oksigen yang masuk, sebetulnya dia hantar data ke ECU untuk diinjek berapa besar diesel yang akan masuk di dalam. Jadi kalau data ini tidak tepat dengan ECU pun pening, dia akan agak-agak saja RPM idling saya dah ikutlah 2000. Sebab itu bila ECU tidak tahu berapakah jumlah oksigen masuk, dia pun keliru pening, dia pun tidak akan injek dengan data yang betul. Sebab itu dia semput, dia tidak mau naik 2000. Bukan sebab APP sensor. APP sensor tu dekat kaki tu ada nama acceleration position sensor. Dekat kaki tu ada. Pun boleh jadi juga, tapi ini bukan itu isunya. Sebab apa yang kita scan itu, pencarian kita lebih kepada MAS dan juga I80 sensor. Untuk kereta model Toyota dan juga petrol, banyak kan dia gabung, kawin 2 dalam 1. Ini bagusnya ni, dia kawin 2 dalam 1. Biasa kita dengar kawin 1. Itu yang macam ini. Macam ini dia 2 dalam 1. I80 sensor dengan MAP sensor dia asing. Macam ini Biba dia asing. Tengok ni, MAP sensor 3 wire. Kameramen laju sikit sebab kita takut bateri mati. Ini MAP sensor dan ini I80 sensor untuk kereta Biba.
Ini dia baca berapa suhu yang ada di luar sini daripada corong ni dia baca. Musim hujan kah, musim tengkujuh kah, musim salji kah, dia tahu. Tapi untuk model Toyota, van, Isuzu semua dia gabung satu, dua dalam satu. I80 sensor di situ, mass airflow sensor pun di situ. Jadi tidak ada pengasihan. Jadi kalau I80 sensor rosak, MAP sensor pun kena buang. Kalau MAP sensor rosak, I80 masih bagus pun kena buang sebab dia kahwin dalam itu masalah dia. Jadi sekarang ini satu orang mekanik akan sambungkan dengan rata dan soket itu akan dikasih rapat dan pin tadi sudah diluruskan. Adakah kereta ini boleh di-rest seperti mana yang asal? Jadi insyaallah mudah-mudahan berjaya. Tadi kita 2-3 kali juga nih sebab pin pecah dia punya soket. Jadi kita akan cuba untuk rapatkan dia. Mudah-mudahan berjayalah. Coba kameramen rapat sikit, tengok pemain kita ni cukup berhati-hati. Jadi kalau masih juga tidak boleh, terpaksalah ganti itu juga soket. Tapi kita cuba dulu buktikan bahwa memang soket masalah dengan pin MAP itu yang tidak berfungsi. So kena ingat, MAP sensor, MAF, airflow sensor kerjanya sama walaupun namanya berbeza. Dia itu mengukur berapa jumlah oksigen yang masuk dalam sistem intake. Kemudian data itu dihantar ke ECU dan ECU akan mengarahkan injektor berapa besar akan diinjek di dalam sistem combustion tadi. Jelas jadi itu yang kita kena paham. Dan sebab itu dalam sistem yang menggunakan belalai di sini MAP sensor tidak sama dengan di mini pool. Hati-hati jangan ada kebocoran next di sini. Ada kebocoran di host ini, jangan ada kebocoran di sini. Nanti data itu dihantar ke ECU tidak tepat sebab ada udara yang bypass dari sini. Ada juga udara bypass di tepi. Dia tidak ikut saluran yang betul. Dan tenaga juga boleh berkurang sebabkan filter kotor. Tenaga juga boleh berkurang diesel filter kotor. Tenaga juga boleh berkurang oleh injektor. Tenaga boleh berkurang disebabkan injektor kotor dan beberapa faktor-faktor lain lah. Termasuk juga EGR kalau kotor dia akan mempengaruhi pickup. Jadi ini adalah faktor-faktor yang mempengaruhi pickup kenderaan yang menggunakan diesel dan hampir juga petrol. Lebih kurang sama. So kita tengok setelah kita pasang soket yang pecah tu, kita bagi rapat, pin kita bagi lurus, adakah dia boleh rest sampai berapa ribu. Kita tengok dia rest. Dia rest boleh sudah tadi 4.000, sekarang boleh sampai ke tadi 2.000 saya, sekarang sampai 4.000 set dia maksimum macam 6 ke 5.000 tu. Sekarang dia boleh rest sudah limpas daripada 2.000. Jadi sekarang ini isunya hanya masalah soket saja. Jom kita tengok soket tu pecah sebenarnya dan pin tu ada bengkok di dalam. So owner tu ada maklumkan, dia dah buka untuk bersihkan. Jadi MAP sensor ni sangat penting untuk memberi input kepada ECU untuk memberitahu berapakah jumlah oksigen yang masuk dalam kebuk pembakaran. So kita mengandaikan benda ini adalah sangat penting untuk kita alert sebab disebabkan benda ini pickup kereta tidak akan laju sebab ECU tidak dapat membaca berapakah jumlah oksigen yang masuk. Seterusnya dia akan memberi info kepada injektor untuk sembur berapa besar berdasarkan berapa jumlah oksigen yang masuk. Jadi jumlah oksigen yang masuk itu juga diukur melalui MAP sensor dan begitu juga I80 sensor, dia mengukur berapakah suhu yang masuk. Kalau hujan dia akan tambah lagi injektor tu bakar lebih untuk menstabilkan suhu enjin, iaitu suhu normal. Biasanya suhu normal enjin ialah di antara 86 ke atas sehingga 100 lah, dan lebih 100 tu tidak normal. Jadi semua maklumat ni penting. Jadi soket-soket yang saya pegang ini ya tidak boleh juga pecah, tidak boleh ada leaking, dia ada o-ring dekat situ. Dia punya belalai tak boleh ada koyak dan tidak boleh ada udara istilahnya udara yang bocor dari luar tanpa melalui filter dari hadapan ke intake ataupun ke turbo lah. Sebab ini pakai turbo, dia masuk pergi turbo, dari turbo dia akan dikompres. Jadi jumlah oksigen yang masuk itulah yang akan diproses untuk tindakan selanjutnya. Jadi kita kita cuba untuk membantu customer yang mana yang kita dapat menyimbangkan RM1 dia. Kalau tidak silap kita boleh ganti turbo. Dia senyumlah sebab dia hanya sekadar masalah soket pecah. Jadi syukurlah kita dapat menjimatkan duit customer daripada membayar yang tidak sepatutnya, dan kita dapat mengenal pasti walaupun dia cakap sudah 5 bengkel ke atas silap tadi. So kita dapat menyelamatkan RM1 dia. Mudah-mudahan dia dapat
gembiralah dapat bersyukur dengan apa yang kita ni. Kita cuba membantu saja mana yang kita dapatlah untuk menjimatkan wang ringgit customer. Jadi kita apa nama kita istilahnya bersyukurlah kita dapat jumpa dia punya masalah. Jadi sekiranya video ni customer ni pun sebenarnya dia tahu video saya ni melalui orang yang selalu tengok YouTube saya. So kita mengharapkan satu saja, sekiranya video ini sampai bagus, kasih sampailah dengan orang lain.